tahonoga dededa mangande ita. Ya palu kami may badede suaya ita Yesu Kristo. Bafa masih walani alma. Bafa awasa gehehan amonia. Ya dubu. Taromalilo walangi sitobali bereguh ke dabazi mal ke ande. Tehala moroi bazura. Kolose fazasara. Ngawasi siwa balugi ngawasi pele eva da ubaso keda badata fogo de deda babang domo imane keda tarongali walani ba anda ya aga gei lema bato i otarain wo anda memarongo mangandega sawahimi ma anda ena otehena kemi wa aboto badademi somasiia na tebe kami ngawala wa atu fefu ala ngawala wa ngila fefu soroi bageheha ena amuata dana kezuaya gamuata mi fabai sila omasiia kami ena mobua ami fefu ngawala buah siseki ba enaho te dogo aboto bada demi wo walani enaho abala ami enaho te dogo kami fefu ngawala wa abala dali wa abala la kami niya andeng enaho a oiso kami wanahatede aba wa ebolo dede ba enaho omuso demi wangada sawagala kenama sino mangin hau ya ita babane matana bani hani amoni ande bahaga ande sino mangin fao ya ita baba abula so gemi ande sino mamabu aya ita sino molohe ya ita baba nua nono wa omasinia ande bazi sokeda pangheli fangi fa pura ande mangande ita he amalo balanyima omuso dedema bama ande savagele ya edaro malimo ande sino fazawa bagotaluama edana nda aga tua Yesu fa ema ya ke masifau fa abel ke hau amonio ina tobali fanga belema ba fangorifima ya aga banwam ba tobali gai fanga belema ba mati ba keu yadu shalom ya ahobu amaina ni omasi ba kezuaya ya ita Yesu Kristo omuso dada bataanda si bai sawagele wa ebua dada lo walani keda bazimal ke ande notola itehege keda baba ngondasi omo wangande badenia rege dozi ita zamusana bazimalke ande no taondasi banomo ita banomo walani amaina ni omaseba kezoaya ya ita Yesu Kristo badaromalilo walani ande aboto badadeda bata ilang hadiah zitobali ogita dada zanura sura ande ya ia da enoni walani sotei faulo me bagina te dae amaina mabagina te fona ba ifalua samwala la halawania faulo ya ia da babanganda sawagala fona walani ba tera-teradanya babanganda solahi banua golose ade hadiah zitobali ogita dada badala irama ina ena babana golose ani faluka irani fotai fa auri silaetu ena baba auri rasi eroma elke duhu late maha wa atua si otarai geheha anda no mabezi to balitui badaro manilo walani ande ya iya da oi gedede amaina ni omasil bakazwaya ya ita Yesu Kristo hadiah zino ifalua
babanganda sawagala meno ila ba meno irongo wabamban wagolo se andi sohera wa aboto badede anda nata ila iwa mege banga wasisiwa imane ba ada ya agaga ilma bato yo tarai wo anda memarongo mangandega salahimi maanda ena o tehena kemi wa aboto badede shumashia amaina ni omasio bakazoaya enta Yesu Kristo babe asoda ge bagulidano ande no ya amai dolago sibai toda wasino amai dolazo halo ita na leke da fango igetede na leke da fango dedege baletola faluka ita wa omosodede andai maneke da sito balituho bete bato baba anda Sara ena sunda wa atua si oroite tafai kita yo tarai bangawasiwa bagian C aywa badanga mege ena tehena kemiwa aboto badada miso masikia na tebe kemi ngawala wa atua fefu aba ngawala fefu wangila soroi bageheha bada ei botoki badada dama ifahau ita ya ita sinoban wa Yesu wadozi silate mula baba manda wadozi sinomango oiga tadanya le tola le faluka ia wa atua si otarai bihe hadiah ia si bai wa atua si orang geha amaina no inga warga kada bangawua sisiwa ada irugi bangawania si fulu badaeng yaya daeng faaboto badede hadiah ia rumah si wawalani faaboto badede hadiah ia ngawala fifu zifau du basena hoi tanefona wawalani nia sino mananda fatua sino taraigeha soha nia wa abolo soha nia fanahatudu bawa naga ngawala hadiah iya fanahatudu naguna ia ngawala mamakau fanahatudu naguna ia ngawala wawohi hasambalo lete bula iangga wa abola geheha bawa uri ena ada ibadah romaliwa malani ande da ege zilet pola ta alui bata falua ya ita sinoban wa Yesu ena otibe eheda wa atua si oroi geheha nafa atua babe asoba gulidana andi fa atua baba lohe ya ita baba ilunu fa atua baba lohe ya ita baba atekiko fa atua babe asoba gulidana andi ma fa atua babe asoba moto andi tola manu ama ina lohe ita baba atekiko iohe ita balala ilmu tetapi nanat fa atua si otarai geheha da azi soheda le tola le te oroma babu mahuada le tola le te oroma bari faluada bale tola le gei tarasoi baba orita irege fa orida ande duhu tobali pana Yesu ayat. Ibisa wo amwata ni hasino tobali pana Yesu ayat. Te asoda kania fefu ngawalo siseki. Te oromala kania fefu ngawalo wa hau.
minum tanah kezo ayah wa orinia. Tuho baite bato babanganda dua enae tasenda wa omusodede. Amaina ni omasia bakazwaya ya ita Yesu Kristo. Badae ipadua kada bangawasi felezar. He ibisa zino ifalwa kada ya ita suaya ya ita Yesu Kristo. Baba ebu ada dunia kedaya ita sinobanuania. Ibe ekada ni fotoi fangifa. Ibe ekada ni fotoi fangihau. Haiwao bangawasi felendua badae. Imane sino manihau ya ita. Baba nema tanah banihani amuni ande bahaga ande. Sino manyefa ya ita baba abele sokeriduni. Amaina ni umasiba kezwaya ya ita Yesu Kristo. Faumasi wawalani zino manita ita banahia wa ugemigemi. No ifa ita, no ihali ita. Grege omuso de deda bata ando sahabu. Ando zinanya ado silo tolala tafalwa baba aurida ama ina ni umasia bakazwaya. Ya ia da uba bangande sahabu. Bazi no ifaluka ya ita. Baba zino ibali sinemada. Ya iya wa umuso de ande. Babe aso dagay babuli dano ande. Sinanya ta ando sa magal kiwabangan. No iroroga pakoda, no ifahawa hanamoda. No ifa ita bangabala no rodede. No ifahia fe fugabula de deda. No ibe ikoda wa abel. Ande gila tolale ama ina. Ando sama dulu kenia berezi serhi ando sino ifaluha oya ita adi arti sergi sino tatema bazi otarai lo walani no iheli ita no ifa ita bahore ando wasinanya omuso de deda bata ando sababu. Anda gay amaina ni omasia barkezwaya ya ita Yesu Kristo. Ifasugi si aitada badaro malilo mawani bazima urhu ande. Inabay olifu ita taande sa wagala kenia. Inabay olifu ita wa omusoda da si faluka ya ita ande. Haber wa hakede wa walani. Baber minota tema wa omusoda de. Basinanya gay taaro wa matida. Sinanya gay manutuna ita kunia. Ena gay lemamal taalo sa wagala bata bali sumaninia wa aurida ande iyaduhu. Nitana badadeng tehada moroi ba surah Kolose padasara ngawua sisiwaa imane. Ba anda ya agagay lemabato iotaray luo anda memarongo mangandaga salahimi yaduho manganda kita. Umuso dadama bamaanda sa hagala amalo walanima. Badaro maliw sino farong ogeke mabazima eke ande bamamati na aga Yehowang wasila tegula mafaluaze dena dedem basi pabali kana ke wa urema maanda ke tologa fa abala gehaw ni amunia iyan.